aja, aja. Kan belum kukasih aktif. Bongi melo lako kita sola nasang. Salama' siumpu' lan te attu tanii la umpudi sia umpakala'bi' sanganna Puang Matua, sia unnannung iatu diona kadanna. Mamali'kan kumua anta tontong masakke sola nasang lan pandarananna Puang. Taparandukki te Kapenombanta, tamenani lan mai Nanian Kombongan 410, aya' 1 na aya'na ma'penduan, Rapa'mo pole penaangku. Dolo la tabasa sia la tarangi iatu kadanna Puang Matua, ta palaku pa'tunduan, ta massambayang. O Ambe' Puang Matua, Puang to tumampaki lan suruga. Lan bongi totemo te, o Puang Matua, la umbasakanni sia la urrangiakan iatu diona kada pa'pakilalammi lako kami. Rondongmokanni, o Puang, lan bongi totemo te. Anna iate kadammi ma'din la kibasa sia la kirangi, angkipakei lan mintu' allo katuoangki. Tandingi talingamokanni, o Puang Matua, mirangi te passambayangki, ma'tete lan sanganna Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki. Amin. Iatu pa'basan la tabasa lan bongi totemo iate, iamo lan mai Kadadian 43 aya' 1 sae lako 14. Kadanna Puang Matua susite nakua, Ma'penduanna siulu'na Yusuf lao unnalli gandung rokko Mesir. Iatu ra'pak padang tontong bang nasang masang lan tana iato. Ta'kala iatonna puramo nakande tu mintu' gandung nabaa dio mai tana Mesir, nakuami tu ambe'na, "Lao polekomi unnalliangki kande sidi'." Mebalimi tu Yehuda nakua, "Iatu Puang ma'parenta dio mai dio ma'kada pissanmo lako kaleki, nakua, 'Tae' mima'din untiro pole kande lindoku, sangadinna ke misolanni tu adimmi. Iamoto iake mitangnga'i tu adingki kisolan, male siakan rokko unnalliangkomi kande. Apa iake tae'i misua tu adingki, tae' duka kimale rokko, belanna nakua kadanna tu Puang ma'parenta lako kaleki: Tae' mima'din untiro pole lindoku, sangadinna ke misolanni tu adimmi. Nakuami tu Israel: Ma'apai ammi mipasusina'? Tole. Nakuami tu Israel: Ma'apai ammi susina' to, ammi laora umpokadanni Puang iato kumua denpa misa' tu adimmi? Mebalimi nakua: Nakali oto' tongan Puang iato pekutananni tu diona kami sola nasang sia diona rapungki, nakua: Tuo sia siparaka tu ambe'mi, denparaka misa' tu adimmi? Mebalimokan susito tonganna siamo. Umba la kikua unnissanni kumua la ma'kada susite tu Puang iato? Solanni sae tu adimmi. Nakuami tu Yehuda lako Israel ambe'na: Eloranni te to mangura kumale sola kike'de' male anta tuo, da' tamate la kami, la kamu, la iato mai anakki. Aku untanggungngi te to mangura mima'kada lakomira kaleku. Iake tae'i kusolanni sule sia tae' angku pennoloi lako kalemi, akumora urrengnge'i tu kasalan iato tontong sae lakona. Belanna iake kenta tang ma'dempa-dempa, manassa totemo penduanmiki' tibalik. Nakuami lako tu Israel ambe'na: Iake susito, pogau'i susite. Alami tu apa bu'tu lan padang iate tu melona, patamai pa'panniammi mibai rokko la miponnoloan lako Puang iato. Susinna tu pebangki sidi' sia tani, enoan sidi', lite busarungngu', kamanian, bua pinu, sia bua badan. Sia bai tu dio doi' manglokkon penduan, belanna iatu doi' dipasule tama baba karungmi, la dibaa duka sule umbai anna sala. Ammi solanni tu adimmi mimale sola lako Puang iato. Na Puang Matuamora tu umpoissan angge maritik, umpamaturu-turui tu Puang iato anna katuru-turuikomi, natangnga'i tu siulu'mi, sia Benyamin duka misolan sule. Iate aku te, iake dipasayu'na', elo'namo angku sayu'. Amin. La mentamaki renungan iamotu pessiparan, ianna lan bahasa Indonesia karakter. Siulu' sola nasang, budamo te mai a'gan sia nenne' membali lan katuoan, pa'tangngaran, penggauran, sia tanan pa'inaan, kara'tasan, sia pa'pana'ta', sia senga'-senga'na. Sia nenne' bang membali situru' lumingkana attu sia a'gan, tu to marassan dadi. Na manassa ditiro lan pa'basan totemo, umba susi kamembalianna tanan pa'inaanna Yehuda diona passanan tengko lako pa'rapuan. Sia tontong bangpa tu ra'pak padang dadi lan tondok Israel. Iamoto anna sua pole'i Yakub tu anakna male lako Mesir, la unnalli kande. Na ia bangri nakilalai tu kada dipokadanni tonna male dolo lako Mesir, kumua tae' mima'din untiro pole lindoku, sangadinna ke misolanni tu adimmi. Siulu' sola nasang, iamoto te kada iate tu mabanda' natangnga' Yakub, umba la napakuanni, sia umba duka la umbukka'i, belanna tang masepa penaanna la unneloranni. Tu Benyamin la male sola kakanna lako Mesir. Mebalimi tu Yehuda, nakua, aku untanggungi te to mangura midaka' lakomira kaleku. Iake tae'i kusolanni sule sia tae' angku popennoloi lako kalemi, akumora urrengnge'i tu kasalanna, iato tong sae lakona. Na inde dukamoto te tu nanai maleso kumua inang napassakkemo Puang Matua tu Yehuda. Morairaka anna ullendu'i ma'rupa-rupa a'gan mabanda' sia kamasussan? Yehuda dipassakke kumua lu dio mai bati'na la nanai bu'tu te mai datu kapua sae lako Mesias. Nasipa' sia tanan penaanna simisa'-misa' tau tu la mukkun membali lan katuoan situru' attu situran. Ma'dinki tiramban te mai a'gan tu dadi belanna nenne' mebanda'i sia mepa'dikki. Apa tontong la dipatongan kumua pangallu'na Puang Matua manappa' sia inang la dadi. Tamanappa'mo lako pangallu'na Puang anna popendadiki saruran rongko', sia susitu nakarang sia napamanassa lan katuoanna Yehuda. Amin. Iatu la tabalan kapassambayanganta lan bongi totemo te, iamotu sangsiuluranta, anakta, ampota, tu nalandi' allo kadadianna lan allo iate lan tanggala' 17. Iamotu Bapak Martin Manda' Tangnga Tonapa, Bapak Darman Rombe, Ibu Maria Remi Rimbak, Bapak Adrianus Kanu, Ibu Agustina Mallawa, Agustinus Mallawa, Bapak Agustinus Mallawa, Ibu Agustina, anak Saun Mikael Manga'. Na ia duka tu sangsiuluranta ba'tu tomatuanta ke denni lan kamalamman batang kale, moi anna tang disa'bu' sanganna lan bongi totemo, apa tontong bang la dipassambayangan lan mintu' kapassambayanganta lako mintu' rapu tallangta sia lako mintu' sangsiuluranta. Melo ke tapalaku pa'tunduan, ta massambayang. O Ambe' Puang Matua, Puang mamase sia liu kaboro' lako kami taummi. Lan bongi totemo te, o Puang Matua, Tang tore-tore bangkanni umpakendek pa'kurre sumanga' sia pa'pole paraya mati' olo mala'bi'mi. Belanna tae' sia milamba'kanni, o Puang, sangadinna tontong bangkanni mirinding pala'. Lan mintu'na kalingkanna katuoangki, tontong bang kipudi sia kipakala'bi' tu sangammi. Belanna iatu mamasemi tontong bang mipapayan lako kami sola nasang, lako mintu' anggota jemaatmi, jemaat Laharoi. Puang to tumampaki dao suruga, kipassambayangan duka, o Puang Matua, tu sangsiulurangki, anakki, tu lan attu totemo te nalandi' allo kadadianna. Ma'kurre sumanga'kanni, o Puang Matua, belanna tae' sia milamba'i, sangadinna tontong bang mitiro mase lan mintu' allo katuoanna. Ambe' Puang Matua, tu tontong kipudi sia kipakala'bi'. Kipassambayangan duka tu sangsiulurangki, o Puang Matua. Ke denni lan kamasussan, ke denni lan kamasakian. Kamu, o Puang Matua, la tontong rampo umpakatanai tu lanna kamasussan, sia tu lanna kamasakian, kamu la tontong umpassakkei, la umbenni kamalekean, anna iatu kamasussanna alandi' lan bongi totemo te, o Puang Matua. Tae' anna la misa'biangan, sangadinna tontongkomi la urrondongi. Ambe' Puang Matua, Puang to tumampaki lan suruga, lan bongi totemo te kisorongan tu mintu'na katuoangki. Anna bongi iate ma'din kilendu'i, namasiang melambi', ma'dinkan mipamillik sisola kale manaman, inde duka to kini umpudi umpakala'bi' sangammi. Ambe' Puang Matua, Puang to tumampaki lan suruga, sitarru'na te kamenombangki kisorong lako mati' olo mala'bi'mi. Da' mitontong tang sisolangkanni, o Puang Matua, sangadinna tontong bangkanni mirinding pala' lan kalingkanna katuoangki, ke allo sia ke bongi. Umbombo nai dao te kuli'na padang tu sangsiulurangki sia rapu tallangki, o Puang, tontong duka kisorongan mati' olo mala'bi'mi. Ambe' Puang Matua, Puang Kapenombangki lan suruga, tanding talingami te passambayangki, belanna mintu'na tu kisorong ma'tete lan sanganna Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki. Amin. Rampo randannamo te kamenombanta, kurre sumanga' tu attu ma'din tanii siumpu' Puang Matua. Dennopa namamasena mora Puang tontong urrondongki' sola nasang bongi melo.